Hello, my name is Urška. I'm the new one by Luxus and I'm helping girls to make the new Mladinska oddaja. Fanny went to Stara šola in Krško. Let's have a look. You know about Axel, who made the Stara šola? You know? No. I will tell you. So yeah, the idea came from the EVS volunteer from France. He lived in Senica for 8 months, and he was there during the winter, and it was really nothing was going on. But he took his time to think what he will do, and in the spring he made the idea that he would make here a reused shop because you have a lot of them in France. He was shopping in those stores all the time, and he saw that here there are not stores like that. So we tried with this store in a village in front of Sevnica and across the river. We started with opening a few hours a day, and we gathered 500 euros per month. So it was something. Then a new grant appeared from the European Social Fund, and we were successful on this application. So we moved the store from Bostein to Sevnica, to the center. We employed, I think, 5 people from the disadvantaged groups. There was a program where we gave them competences, how to sell in this store, how to organize, because it's not an ordinary store. Here we gather useful things from the clothes, from the books, kitchen supplies, to furniture. A lot of people think this is a store for poor, but it is not. A lot of employed people come here because they can get really good stuff for 50 cents, €1, €2. I myself buy a lot of clothes here because I don't want to make waste, and I don't want to support the big industry that is really dirty. And from the beginning, when we opened the first Stara šola, we reused, I think, more than 50 tons of waste. And we want to open new stores in every village. Fanny thought it would be interesting to hear about a migrant's daily life. Ja sam Tina Stanković, došla sam iz Bosne, tačnije iz Oboja, prije nekih 2,5 godine. Prvo sam živjela u Sevnici, sad sam trenutno tu manje od godinu dana. Živim u Krškom, pomažem staroj školi kao prostovoljka, volontiram i to bi bilo više manje to. Jer ja kad sam upisivala fakultet, već sam napomenula, ja nisam bila taj tip osobe koja maštala da jednom odi. Ja sam prvenstveno bila jako protiv iseljavanja iz matične države. I uopšteno ljudi koji su se iseljavali, ja sam uvijek gledala nekako, pa zar nije postojao neki način da se ostane. Moj muž, ja sam studirala u Bosni, zapravo u Republici Srpskoj, on je radio u Njemačkoj. Ja sam uvijek bila za to, ne, ti ćeš se vratiti, ja neću ići tamo i onda se desio diplomski, kada on nije mogao dobiti godišnji. I na mom diplomskom, bili su moji roditelji, njegovi roditelji, ali nije bio on. I onda sam ja u tom trenutku shvatila da se mi moramo spojiti. I onda sam ja rekla, ok, jednog dana planiramo imati djecu, planiramo imati neki život, nešto, ajde onda doći ja tamo, dok uzmemo mi to stalno bivanje i apsolutno automatski se vraćamo kući. Ja sam 2 godine napunila tu, ali ne mogu da uzmem stalno bivanje iz razloga što moj muž nema stalno bivanje. Samim tim kako nemam stalno bivanje, nemam ni radnu dozvolu. Tako da je jako komplikovano. I jako čudno, s obzirom da sve poreze moraš plaćati, za vizu moraš konstantno donositi potvrde da te muž može izdržavati, da možeš tu živjeti, da ne ovisiš o državi, da nisi socijalni slučaj. Malo je to čudno uređeno. Porez trebaš platiti, a ne možeš raditi. Onda kako?
Ja ne kažem da je to tako, ali ja sam stekla takav utisak da Slovenci misle da im doseljenici kradu radna mjesta. Ja to gledam malo drugačije. Da su svi Slovenci htjeli, mogli ta mjesta upotpuniti, ne bi uopšte bilo potrebe da odobravaju vize doseljenicima. Ja, na primjer, evo vidim, moj muž je varioc. Varioci toliko ne postoje koliko oni trebaju. I mislim da to onda njima ne bi trebao predstavljati problem. Ja sam zapravo imala situaciju kad mi je direktno gospođa s kojom sam radila rekla da sam ne znam šta, zašto sam se ja doselila, šta ja tražim tu, meni nije tu mjesto. Tako da mi to me poprilično zaprepastilo. To je gospođa koja je također iz Bosne. Doselila se prije možda 50 godina i prihvatila se slovensko, što za mene u redu. I onda je baš onako meni bilo, pa dobro, ja tebi lično kao osoba nisam niti te uvrijedila, niti, ne znam, nešto ti rekla, učinila. Zašto to? Ja, vas je toliko, vi što vi radite tu, vi se vratite. I mene je to užasno zaprepastilo. Baš onako, poprilično. Ona je jednostavno imala momentalno neku pregradu da sam ja iz Bosne i nije bilo bitno ni kako je meni ime, ni kako sam ja osoba, ništa. Jednostavno je bilo to kao da mi je na čelu pisalo ja sam iz Bosne i to je sve što trebate znati o meni. I poslije sam shvatila da nije jedina. Koji jednostavno, mislim, ti ljudi možda imaju neki svoj razlog, lični. Ja normalno nisam s njima ulazila u te razgovore. Zašto oni imaju, ne mogu reći nešto protiv Bosanaca, ali jednostavno neku tu distancu drže. Možda imaju neki svoj lični razlog, ja to ne znam. Ali sam vidjela da ljudi imaju onako taj neki pristup odbojan. Jednostavno ne žele stupiti ni u kakav kontakt, ne žele ništa međusobno. Ali sa drugim nekim stvarima, ajmo reći da smo zadovoljni. Mislim, opet kažem, ljudi često se žale i onda ja kažem, pa dobro, ako je toliko loše, zašto se ne vratite? Clara and Pauline went to the market in Krško. Let's check it out, this special atmosphere. Sem so se odločili, na začetku smo se odločili smo začeli z temo, probali smo, ker najbolj gre. In to smo se navadili in smo ostali pri tem delu. Ne. S strankami se rad pogovarjam, mislim, prodajam stranke rad. Mene veseli delo na kmetiji, pa še nekaj dobrega za ljudi naredim.
Sreča je, da sem se zjutraj zbudila, da sem lahko prišla sem dol, da sem zdrava, da imam svojo družino, da gremo popoldne na trgatev doma. Zaprti prostori so zame strup. Zunaj se pa nasmejem, delam veselo. Johanna had a very special summer experience. She worked as a shepherd in the Swiss Alps. Das ist ein hartes Schell, gell? Fürs Video nehmen wir mal leichter Risiko. Ja, das ist gut, gell? Das ist gut. Bisschen was gibt's noch. Schau. Wait. Lie down. Get up. Sehr gut. Ich glaube, jetzt passt es dann. Jo. Das Böckli. Und an welchem Fuß? Cool, dann machen wir Pizza. Wunderbar. Con las manos en la masa. Nein. Ja, wie geht's dir dabei jetzt, dass du die Schafe mit Salz versorgst? Gut, ich finde wichtig, Ja? dass er Aufgabe kriegt Ja? von meinem Hirtenchef. Das ist mir eigentlich die liebste Arbeit. Und das ist wirklich für mein Leben gern. Weil das teilt sich irgendwie ganz gut auf. Ich tue gern kochen und gern abwaschen.
und Freundin, tut gerne essen. Insofern ist das ergänzt sich das einfach klasse. Schade. The next video shows the higher purpose of a cigarette.
Olga went to a special dinner evening in Hrastnik. I am cooking ratatouille. I never did it the real ratatouille, so today I tried. I searched on internet. So let's try. Don't like this. As you want. Otherwise it drops. Na zdrowie. One cold winter day, a big movie was made in Krško. Girls, you will never believe what I saw the other day. I was peacefully walking in the park, and suddenly... Oh, what is it? What are these people? Oh my god, it's a shooting! So cool! Maybe I will see famous actors. Cool! Action! Where is the director? I want to see the director. When is the camera falling? This is the director? Well, when? Because you have she's to very focus on me and the background. Zen. Watching there. Watching there, that. So you have to see a picture of me. Oh, I think it's the main actor. I'm sure he's reading his lines. Ah, no. But I'm sure he has a great part. No. And the other actors? And so you will be here. And I see. will arrive from there. Mm-hmm. So, What about the cameraman? She seems pretty professional. Okay, last chance. Technical crew. Okay, I quit. But really, who are these people? So you will more long. And Rosa. Okay. Fuck you!
Thank you for watching and see you in the next month.